Shalom, mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope denga kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen si nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga, i bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njagai kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu ras kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 338, ayat si pemena ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar Yesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggedup, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras ayat 3. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas kitab Esekiel 18, ayat 7 seh ayat 9, siogeken alu responsoria. Nina Kata Dibata, "La pernah ise pe itipuna tah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina." Adi kalak minjem duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perbahanen ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si erdolat. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami Kam si Mada Kuasa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, i bas penaruhkenNdu, ibengketi kami me minggu si pemena i bas bulan Oktober enda. Bujur Bapa, i bas lias ateNdu me, maka kami ngasup ndalani wari-wari kami. Tuhu Tuhan, melala perbeben si man alanken kami. Tapi erkiteken kuasaNdu me, maka banci ka pe kami mengketi minggu si pemena i bas bulan Oktober enda. Tuhan, i bas paksa enda, enggo kami sikap lako megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia, si mereken gegeh man kami kerina, subuk kemahenndu, perpulungenndu, i ja pa pe ia ringan. Kam Bapa, si mereken gegeh kengasupen man kami, guna megiken katandu, ngangkaisa dingen makekenca i bas geluh kami. Kuasa KesahNdu si Badia, si erdahin i bas pusuh ukur kami sekalak-sekalak. Enda me pengarapen kami, Bapa. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Johanes 8 ayat 1 seh 11. Johanes 8 ayat 1 seh 11, nina Kata Dibata man banta kerina. Kenca bage, mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Yesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Yesus ku Rumah Pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Yesus, jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna, asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Yesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus atena, gelah lit dalanna ngaduken Yesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e, jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak, mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la Kuukum kam. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Sehna i jenda kata Dibata. Shalom! Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me pepitu bulanken kita ndalani situasi pandemi enda. Kita ikataken nggeluh i bas kebiasaan si mbaru. Payo. Tapi salah sada dampak i bas kegeluhen situasi si mbaru enda. Sada sisi e mekapken meningkatna tingkat stres manusia. Ya, enda me dampak si deban. Tingkat stres yang meningkat enda mbabai meningkatnya kekerasan, khususna i tengah-tengah jabu. Adi sinin i bas situasi si genduari enda, I bas pudi-pudi wari enda, uga sekalak anak enda itamaken ku tong penampungan lau, erkiteken lalap ngandung, bage ka pe sekalak anak ipekpek erkiteken anak enda mirip ras bapa kandungna, si mapeksa enda bapa tirina. Nah, enda me ia bagi ninta ndai situasi kekerasan yang meningkat i tengah-tengah jabu. Subuk kekerasan verbal alu kata-kata, bage ka pe kekerasan fisik alu mekpek kula. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah minggu enda, mari kita ngenehen situasi enda dingen ngaloken persinget pergegeh i bas Dibata nari. Minggu enda igelari Minggu ngergaken hak asasi manusia. Hak asasi manusia e me hak si ibereken Dibata, tupung Dibata nepa manusia. Si ikataken manusia e mekapken dilaki ras diberu. Jadi hak enda melekat i bas kegeluhen dilaki ras diberu. I bas Kejadin 1 ayat 26 seh 27 ikataken, "Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi." Enda me hak kita. Tuhan memberikan kehidupan, Tuhan memberikan kuasa i bas kegeluhenta. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa. Bage ka pe i bas Mazmur 8 ayat 6. "Namun Engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah, dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat." E maka i bas pengakunta i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan ikataken kerna manusia. Manusia adalah ciptaan Allah yang segambar dengan Allah, laki-laki dan perempuan dengan martabat yang sama. Manusia diperlengkapi oleh Allah dengan hikmat dan akal budi, serta dimahkotai dengan kemuliaan, hormat, dan kuasa. Alu bage dage perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas tep-tep diri manusia, baik dilaki, baik diberu, enda ibereken Dibata martabat si sama. Laki-laki dan perempuan memiliki martabat yang sama. Diberikan hikmat, akal budi, kemuliaan, hormat, dan kuasa. Subuk dilaki ntah pe diberu, ada kemuliaan, ada kehormatan, ada kuasa, ada akal, ada hikmat di dalam dirinya. Inilah pengerganta nandangi hak asasi manusia. Erpalasken pengangkan enda me, kita ngidah bahan khotbahta i bas minggu enda. Si jadi bahan khotbahta emkapken kerna guru-guru agama ras kalak Parisi si maba sekalak diberu si kedaten erlua-lua. Ibabana ku lebe-lebe Yesus. Ikataken i bas ayat 3, paksa ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah proses e saja kita ngidah, maka proses enda lanai adil. La bali pengerganna nandangi dilaki ras diberu. Erkiteken rikutken undang-undang si ibereken Dibata man Musa, khususna i bas Imamat 20 ayat 10, nina, Ise si erlua-lua ras ndehara temanna kalak Israel si deban, si dilaki ras si diberu, arus iukum mate duana. Nah, kenapa yang perempuan saja yang dibawa, laki-laki ke mana? Nah, ini kita bisa melihat bahwa ada penghargaan yang tidak sama antara laki-laki dan perempuan. Enda me si idah kita i bas ogenta enda ndai. La bali pengergan nandangi dilaki ras diberu, berbeda. Alu kata si deban, i bas enda kita memang isingetken. Dalam kehidupan kita, sering kita merasa berbeda martabat dilaki ras diberu. Lebih meganjang martabat dilaki asangken diberu. Dan ini yang sering mengakibatkan laki-laki merasa punya hak untuk memperlakukan, melakukan kekerasan terhadap diberu. Sebab dia merasa punya martabat yang lebih daripada perempuan. Nah, enda si idah kita rikutken ogenta enda. Enda si pemena si idah kita. Dari prosesnya saja kita banci ngidah kebiasaan-kebiasaan si jadi tupung si e. Janah mungkin saja i bas kegeluhenta si genduari enda pe tetap terjadi hal yang seperti ini. Tidak sama penghargaan kita terhadap laki-laki dan perempuan. Si peduaken, perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita ngidah arah sura-sura guru agama ras kalak Parisi enda. Ia penungkunenna kuga maka guru agama ras kalak Parisi maba diberu enda ku lebe-lebe Yesus dingen mindo keputusen i bas Yesus nari. Kenapa mereka meminta? Rikutken Imamat 20 ayat 10 ndai, kalak si kedaten erlua-lua enda iukum mate. Rikutken Undang-undang Musa, idabuhi hukumen mate me diberu enda ndai. Janah adi Yesus muat keputusen la ndalankenca, berarti Ia ngelanggar Undang-undang Musa. Sebalikna, i bas dampar si deban, adi Yesus ngatakenca maka diberu e iukum mate, dia bisa disebut sebagai penggerak massa untuk melempari perempuan ini sampai mati. Janah e banci saja jadi dalan i bas guru agama ras kalak Parisi guna nangkap Yesus, ngaduken Yesus mbabasa ku pengadilen Romawi. Jadi memang benar bagi si kataken i bas bahan khotbahta enda, kalak enda encubai Jesus. Ya, ini memang yang dilakukan mereka. Ya. Enda me si ilakoken kalak enda. Ia encubai Jesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah jawapen Yesus, kita banci ngidah biak guru agama ras kalak Parisi enda. Kai si ikataken Yesus? "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kai si terjadi? Megi jabap Yesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari, seh maka Yesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Enda me si icidahken man banta kerna biak kalak Parisi enda. Ada kecenderungan hati untuk menjerat orang lain. Periak kebenaran, tapi sebenarnya ingin balas dendam. Ya, enda me si idah kita. Dia meneriakkan kebenaran, berlindung di balik kebenaran, Tapi kecenderungan hatinya sebenarnya menjerat, ingin membalas dendam. Alu kata si deban, i bas sura-sura kalak enda saja, labo atena menegakkan kebenaran, tapi untuk membalas dendam, menjerat Yesus. Ya. Alu kata si deban, i bas kita ngergaken hak asasi manusia, yang kita lihat memang adalah motivasinya, kecenderungan hatinya. Terkadang memang di dalam kehidupan kita, kita berteriak tentang keadilan ketika kita diperlakukan tidak adil, tetapi lupa dengan ketidakbenaran dan ketidakadilan yang kita lakukan. Antara menegakkan keadilan dengan balas dendam, terkadang hanya diketahui oleh pelakunya. Enda me si ipetangkas Yesus. Alu kata si deban, perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah kai si ikataken Yesus e ngingetken man banta. Alu bahasa bebas ikataken kami. Ola gas kal i bas salah kalak, tapi ngeskes kal si rem i bas salahta. Ketika orang lain salah, kita gas habis-habisan menuntut keadilan. Tapi ketika ditanya tentang kesalahan kita, kita diam seribu bahasa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ngergaken hak asasi manusia. Memang kita harus berdasarkan motivasi si payo, motivasi si pas, si benar, bahwa kita memang melihat ada ketidakadilan, ada ketidakbenaran di dalam hal itu. Bukan ingin membalas dendam, bukan ingin menjerat orang lain. Enda me si icidahken man banta. Si peteluken, perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si ikataken Yesus janah kai si terjadi? I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam? Nina diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." "Adi bage, aku pe la kam kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Kai ertina enda, perpulungen si nikelengi Tuhan? Yesus ngergaken adi guru agama ras kalak Parisi ngatakenca diberu si kedaten erlua-lua. Itu panggilan. Perempuan yang didapati berzina. Tapi Yesus memanggil perempuan itu, "O bibi." Nah, inilah penghargaan. Amin gia diberu ndai tuhu erlua-lua, tapi dia adalah manusia yang juga harus kita lihat kehidupannya, masa depannya. Alu kata si deban, payo guru agama ras kalak Parisi. Ia ndalanken fungsina sebagai pengawas perilaku dan menindak perilaku yang salah. Tapi situhuna labo e saja ngenca tugas fungsi. Lit tugas fungsi penyembuhan, fungsi pertobatan. Janah enda me si ilakoken Yesus. Dengan memanggil nama "O bibi", i je kita banci ngidah bahwa Yesus melihat fungsi penyembuhan, fungsi pertobatan. E maka nina Yesus, "Aku pe la kam kuukum, mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Enda me si idah kita, perpulungen si nikelengi Tuhan. Yesus bukan menutup atau tidak melihat kesalahen si ibahan diberu enda ndai. Alu kata-kata, ola nai bahan si la ngena ate Dibata. Yesus tahu bahwa diberu e ngelakoken si la mehuli, si la ngena ate Dibata. E maka isurianginya, diberikan kesempatan bertobat untuk tidak lagi melakukan yang jahat di mata Tuhan. Enda me pengerganta nandangi manusia. I tengah-tengah kegeluhenta si genduari enda, perpulungen si nikelengi Tuhan. Fungsi pengawas perilaku, fungsi penindakan memang harus tetap dijalankan. Tetapi jangan berhenti sampai di situ saja. Ada fungsi penyembuhan, fungsi pertobatan, kegeluhen manusia ibabai gelah sentudu ras tempas Dibata. Enda me si icidahken Dibata. Manusia enggo ndabuh ku bas dosa, tapi Dibata tetap erdahin guna maba manusia mulih kempak Dibata. Ada fungsi penyembuhan, pertobatan i bas si enda. Enda me si isingetken man banta. Dage perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kita ngidah arah kai si ilakoken Yesus, ikataken Yesus man banta. Tuhu, Yesus ngergaken kegeluhen. Erkiteken si e iberekenNa kesempaten man diberu enda ndai, guna berobah, guna bertobat, lanai ndalanken si la ngena ate Dibata. Ada kesempaten. Enda me adi kita ngergaken kegeluhen si ibereken Dibata man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Rikutken kitab Esekiel ndai, kita pe banci ngidah piga-piga dampar si deban, kalak si ngergaken kegeluhen. Orang yang menghargai manusia sebagai ciptaan Allah. Kita juga bisa melihat tingkah lakunya, perbuatannya, erpalasken kitab Esekiel ndai. La ia nipu, la ia ngerampasi. Iberena man kalak si kelihen, iberena uis man kalak si manjang-anjang. La ia ngaloken bunga, la erbahan jahat, benar keputusenna. Enda me perilaku orang yang menghargai sesama manusia. Adi kita ngatakenca bahwa manusia e itepa sentudu ras tempas Dibata, si ergaken manusia e alu ngelakoken si ngena ate Dibata. I bas kitab Esekiel ndai isingetken piga-piga dampar i bas kita ngelakoken si ngena ate Dibata. Dage perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda. Lakokenlah, bahanlah si ngena ate Dibata. Kita ngasup ngelakoken si ngena ate Dibata, e mengkapken ngergaken sesama manusia yang diberikan hak oleh Tuhan, sentudu ras tempasna, ibereken martabat yang sama, diberikan hikmat, akal budi, kemuliaan, hormat, dan kuasa. Kita hergaken si e kerina arah kita erbahan si mehuli i bas kegeluhenna. Nikelengi Tuhan, arah minggu kita ngergaken hak asasi manusia. Memang situasi kita sulit sekarang ini, tapi bukan itu yang membuat kita merasa punya hak, punya kuasa untuk melakukan si jahat man kalak si deban. Nandangi isi jabunta, nandangi temanta. Ngasup kita ngidah, dia juga adalah tinepa Dibata, si ibereken Dibata kuasa, kemuliaan, kehormatan yang harus saya hargai. Berikan kesempatan kehidupan yang lebih baik man bana. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa. KataNdu enggo ibegiken kami. I bas kami ngergaken hak asasi manusia, icidahkenNdu man kami, Tuhan, uga kami ngidah tinepaNdu khususna manusia, itepaNdu sentudu ras Kam, Tuhan. IberekenNdu akal, hikmat, kemulian, kehormaten, kuasa. Enda me si idah kami. E maka ngasup kami ngelakoken si mehuli, ngelakoken si ngena ateNdu, nandangi teman kami manusia. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh me paksana kam ersikap guna nehken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas man banta nina, Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas pusuh ukur perpulungenNdu, enggo isikapkenna persembahenna man baNdu. Enda me pengataken bujur perpulungenNdu i bas lias ras keleng ateNdu. Ngenalah ateNdu, Bapa, alokenndulah persembahen enda. Jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli i adep-adepen Tuhan. Tek kami, pasu-pasuNdu simpar i bas geluh kami. Ngasup kami ngergakenca, makekenca, sentudu bagi si ngena ateNdu. Enda me pengarapen kami, iendesken kami persembahen enda i bas Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Momo kebaktin Minggu, tanggal 4 Oktober tahun 2020. Si pemena, kebaktin rumah tangga ntah pe PJJ, bahan ibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11. Tema, Moria si Paguh. Jadwal PJJ secara online menggunaken aplikasi Zoom, banci sinehen i bas www.gbkpbatangseranganmedan.or.id. Si peduaken, PA Saitun Runggun. PA Saitun Runggun ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 4 Oktober tahun 2020, jam 10.30 WIB, melalui aplikasi Zoom. Pembimbing, Pendeta Tanda Pinem. Ogen, ibuat i bas Roma 1 ayat 16 seh 17, tema, Kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhen kalak Kristen. Tujun, gelah Saitun tetap cirawis i bas kuasa Berita Si Meriah. Peteluken, iuren Moria. Iarapken man setiap pengurus Moria sektor, gelah isetorkenndu iuren Moria tahunen, buena Rp60.000 per tahun per kalak jelma, ku Bendahara Moria Runggun. Si peempatken, saat teduh. Saat teduh ialoken tiap wari Selasa ras Jumat, pukul 6 WIB erpagi-pagi melalui aplikasi Zoom. Jadwal ibadah saat teduh terlampir i bas momonta enda. Si nomor lima, persembahen kerja rani. Man anggota perpulungen si ateta mereken persembahen kerja rani, banci transfer ku rekening Runggun di Bank Mandiri, nomor AC 1060013472413, atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawai sekretariat gereja. Sibar enda me momonta minggu enda. Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, iberekenNdu wari-wari kegeluhen man kami. Tuhan, keleng ateNdu tetap dage nemani ngarak-ngarak kami kerina. KesahNdu si Badialah si mimpin geluh kami. Kerina orang tua kami, si enggo berekenNdu usia lanjut, si igelari pe Saitun, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kinitekenna, kesehatenna, Tuhan si mereken kemalemen ate, kejuah-juahen i bas geluhna. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenndu, si lanai kuh jabuna, Tuhan tetap si ngepkep si njayamsa, megegeh kegeluhenna Bapa, erkiteken Tuhan si natang-natang ia. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenndu, si ersura-sura ngaloken tuah kesusuren, si mindo man bandu. Kam si ngkuitken buah bertinna, Kam si masu-masu buah bertinna, Bapa. Bereken tuah kesusuren ku tengah-tengah jabuna. Bage ka pe ertoto kami, kerna jabu-jabu perpulungenndu, Moria Mamre, anakndu Permata, bage ka pe anak-anak kami KKR. Tuhanlah si masu-masu kegeluhen kami. Tuhu Bapa, i bas situasi melala kami erdahin i rumah nari, erbanca kami stres, ajari kami, pegegehi kami, gelah tetap mehuli pengerana kami, mehuli perbahanen kami, Bapa. Kam si ngajari kami, gelah tetap lit keriahen, kedamen i tengah-tengah jabu kami. Tuhan si mereken, maka kami tetap siangkan i tengah-tengah jabu kami, Bapa. Bapa, Kam pe si masu-masu anak-anak kami i bas pendidikenna, subuk si sekolah dasar, SMP, SMA, perguruan tinggi, bage ka pe khususna anak-anak kami si TK, PAUD, Tuhanlah si masu-masu, i bas situasi keterbatasen si bagenda rupa, Tuhan si mereken ukur kepentaren, gelah tetap ia ngasup erlajar i rumah nari, makeken alat komunikasina alu mehuli. Bage ka pe kerina perpulungenndu, si ngenanami kiniseran i bas pendahinna i bas situasi enda. Pegegehindu Bapa, pengasupndu ia i bas ndahiken dahinna. Tuhu Bapa, melala perbeben si man bentasenna i bas pendahinna. Kam si pengasup ia ndalanisa. Tetap berekenndu gegeh semangat, tetap berekenndu serpang pulah Bapa, gelah banci pe idahikenna dahinna, idatkenna ka pe rejeki si rehna i bas Kam nari. Bapa, kerina serayanndu, keluarga pendeta, keluarga pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, guru sekolah minggu. Tuhan si mereken ukur gegeh kengasupen man kami kerina, guna ndahiken dahin pelayanen enda. I bas situasi pandemi si bagenda rupa, ajarindu kami, Bapa, gelah arah pelayanen si nilakoken serayanndu kerina, rikut ras kerina si muat bagin i bas pelayanen, ngasup mpegegehi, petetap ukur perpulungenndu ndalani geluhna. Bujur Bapa, bagenda me kegeluhen perpulungenndu iendesken kami man bandu. Bage ka pe ertoto khusus kami, ngataken bujur nandangi perpulungenndu si berulang tahun ketubuhen, kekelengen kami Denio Brahmana, Gina Sonia beru Sembiring Maha, ngukurken beru Ginting, Alpin B G Ginting, Ani beru Ginting, Mona Lisa beru Perangin-angin, Sophia Catherine beru Ginting, Gabe Martua Tambunan, Lucy Karenina beru Tarigan si Beru, Insinyur Elvi Kristina beru Tarigan, Abram Putra Ginting, Dameria beru Sembiring Pelawi, Atalia Maurin Tarigan, Doktor Arjuna Sinuhaji, Christine Aurelia beru Sitepu, Robi Tarigan. Bage ka pe perpulungenndu si berulang tahun perjabun, keluarga Albert Kawalta Pinem ras Rika Mei Hayani beru Ginting, keluarga Immanuel Arihta Pinem ras Emita beru Tarigan, keluarga Profesor Doktor Ternala Alexander Barus ras Doktor Eva Marlina beru Ginting, keluarga Insinyur Sarjana Barus ras Sariantina beru Hutagalung, keluarga Martinus Sembiring ras Sri Rahayu. Bapa, Kam si masu-masu pertambahen usia, subuk usia ketubuhen, usia perjabunna. Arah pertambahen usia enda, igejapkenna keleng atendu, igejapkenna pasu-pasundu. Tambah gegeh kiniteken pengarapen, reh ngasupna ia ncidahken kekelengen i bas kegeluhenna. Tuhanlah si mereken usia si ngedang, kemalemen ate, kejuah-juahen i bas kegeluhenna rikut ras jabuna kerina pe. Bapa, ertoto pe kami kerna perpulungenndu i bas pemulihen kesehaten, i bas perawaten kekelengen kami, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Duanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Nande Nita beru Sembiring, Nande Diego beru Meliala, bage ka pe kekelengen kami, Nande Josio beru Purba, Josio Sebayang. Tuhanlah tetap si masu-masu kegeluhen kekelengen kami enda. Tetap berekenndu gegeh kiniteken kesehaten man bana, Bapa. Pasu-pasundu perawaten si alamina. Atanken e, Bapa, guna mereken kesehaten si lebih mehuli ku bas kegeluhenna. Enda me pengarapen kami, Bapa, kegeluhen perpulungenndu iendesken kami ku bas tanNdu saja. Rikut ras situasi keadaan bangsa kami, kota kami, bage pe doni enda si ilanda pandemi denga, Tuhan, pengasupNdu kami guna ngikutken aturen kesehaten. Megegeh pusuh ukur kami ndalaninca, la kendor semangat kami i bas ngikutken aturen kesehaten enda. Tetap ipakeken kami, Bapa. Bage ka pe pemimpin kami, berekenndu ukur gegeh kengasupen i bas mereken aturen kerna kesehaten enda. Terkhusus pe tenaga kesehatan, tim medis, sukarelawan, tenaga ahli, Tuhanlah si masu-masu pendahinna. Tetap berekenndu kesehaten, tetap berekenndu gegeh semangat, kesabaren, kengasupen man bana i bas ndahiken dahin enda. I bas pemasu-masun Tuhan, tek kami, jadi me pemulihen i bas keadaan enda nari. Banci me kami pulah i bas pandemi nari. Enda me pengarapen kami, Bapa, si paksana pe lit i bas perawaten erkiteken pandemi enda. Tuhan si mereken gegeh ketenengen, Tuhan si memulihken kesehatenna. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Kerina kegeluhen kami iendesken kami ku bas tanNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, ayat 1 ras 4, Malerlah Pasu-pasuNdu. Malerlah pasu-pasuNdu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasuNdu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasuNdu bagi nipadankenndu, pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasNdu. Pasu-pasuNdu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.